"La yadkhulul jannata," de natama tauwe ko suruga. Langsung tauwe tama ko suruga, "man kana fi qalbihi," narekko iyaro tauwe ko atinna engka misqalu khardalin, di satu hadis, di hadis yang lainnya, misqalu dzarratin, pada biccu'na awue, kesombongan, lebih makessika daripada iyaro, lebih makessika daripada iyaro, makessika daripada iyaro. Makkedai Nabitta, de tu nalangsung tama ku suruga. Innallaha sami'un alim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi khairil anam, wa ala alihi wa ashabihi ulil kiram. Al-mukarramun, para alim, para asatidzah, para tokoh orang tuaku, para kakanda-kakandaku sekalian, serta jamaah tarwih, jamaah Isya yang saya muliakan. Alhamdulillah, saya datang lagi. Perasaan baru-baru dua hari ada di sini, datang lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menunjuk ke dadanya. Kesiddi wettu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majjello'i. "At-taqwa hahuna," kata Rasulullah. Takwa itu di sini. Yoloi Nabitta daripada itu cita-citata, sakitku, sakitnya di sini. Makkeda Nabitta, "At-taqwa hahuna," takwa itu di sini. Napakkolingi bekatellu, takwa itu di sini. Pemahaman sederhana, pusat ketakwaan seseorang ada di sini. Dua kali pertemuan kita sudah membahas tentang pekkoro etto atitta yasengnge ikhlas. Malam ini, insya Allah, ilmu yang sedikit dari pemanceramah ini, mari kita sama-sama melihat bagaimana konsep agamata dengan tawadu yang juga merupakan kedo ati. Okko atie yero monro. Dalam Sahih Muslim, hadis dari Abi Hurairah, makkeda Nabitta, "Wa ma tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahullah." De tu tau naseng Nabitta mappakatuna ale karena Allah, illa rafa'ahullah, kecuali Allah akan angkat derajatnya. Bahasa Indonesianya tawadu itu merendahkan diri, tapi ada orang ndak pakai itu, dia pakai bukan merendahkan diri, tapi merendahkan hati. Tapi maksudnya itu sama, mappakatuna ale. Sebaliknya itu adalah takabbur dan ujub. Aga sengnge takabbur? Ta'azumun, merasa diri yangga alewe lebih makessing daripada tauwe, baik nasaba waramparang, nasaba paddissengeng, nasaba golongan darah, status sosial, agapi-agapi. Yang jelas merasa lebih baik dari orang, irita alewe lebih makessing, lebih matanre daripada tauwe, takabbur asenna. Dan itu di sini, di sini, di dalam hatita. Memang engka parenta seperti di surah Al-Baqarah, makkeda Puang Allah Ta'ala di pertengahan ayat, "Wa likulli wijhatun huwa muwalliha, fastabiqul khairat." Makkeda Puang Allah Ta'ala, berlomba-lombalah dalam kebaikan. Berlomba-lomba dalam kebaikan, kita berusaha untuk lebih makessikki daripada tauwe, harus, karena ini perintah Puang, perintahna Puang Allah Ta'ala. Kita berupaya mau lebih baik dari dia, boleh dan harus, karena ini perintah pole Puangnge. Apanya pale yang tidak boleh? Merasa lebih baik dari orang. Itu kata-kata merasanya itu. De' nawedding. Narekko iyaro rasa, ini berbicara rasa kita. Narekko iyaro rasa lebih makessingka daripada yanu, daripada yanu, daripada yanu, daripada iyaro, abbeang lalo, bongkar dari hatita, keluarkan itu. Tidak diterima oleh Islam kalau itu ada bertengger di dalam hatita. Narekko de' gaga, de'pa gaga iyaro ko atita, alhamdulillah. Kalau ada mau masuk, dibisiki oleh nafsu, dibisiki oleh setan, kita tolak. Oleh karena itu, kalau itu rasa muncul dalam hati, Allah belum menilai. Karena bisa saja itu adalah bisikan hawa nafsu. Lebih makessing karoe. Wettu-wettu sempajang ko mopi ko galungnge. Lebih makessing ko iko. Tapi ini bisikan nafsu. Makanya Allah belum menilai. Iyami maja matu ye dinilai oleh Allah, narekko mappatongengi, makkedaki, memang ini, iyanaro. Kalau tek muncul di sini, depa. Karena itu mungkin bisikan nafsu, yarega bisikan setan. Tetapi ko mappatongengi memang, barulah Anda sudah masuk dalam kelompok orang takabbur, naudzubillah. Dosa pertama dari makhluk di hadapan Allah adalah takabbur itu. Laisuro sujud Nabi Adam sibawa setangnge, okko Adam, malaika sibawa setangnge laisuro sujud ko Puang Allah Ta'ala. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam. Ada, sujud ko malaika ri Adam, sujud mappakalebbi. Fasajadu, sujud mana malaika. Illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara, menolak dan merasa lebih baik. Takabbur dia. Ini diciptakan dari tanah ini Adam. Saya ini dari api. Yase pa iya Puang. Kenapa saya asjudu liman khalaqta tina? Masa saya harus sujud? Nah, masa saya? Masa saya? Ciri-ciri orang takabbur. Jamaah tarwih rahimakumullah. Ini ada di dalam hati. Oleh karena itu, hadis tadi di Sahih Muslim, "Wa ma tawadha'a ahadun lillah," na de' namappakatuna ale siddi ata karena Allah, illa rafa'ahullah, akan diangkat. Tambah kita mappakatuna ale, tambah yakka. Baik mappakatuna ale yolona Puang Allah Ta'ala dan mappakatuna ale ipadatta rupa tau. Ada hadis yang sangat berbahaya mendengarnya. Hadis ini juga dari Sahih Muslim. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata." Beh, ya Allah. De' tu natama okko suruga. Ya, aparo melo laikattai? Itulah yang kita minta kepada Allah, walaupun kita sudah bahas dalam pembahasan ikhlas, amal kita tidak diarahkan ke situ, tapi kuriono Puang Allah Ta'ala. Sudah kita bahas. Tetapi kita semua mau masuk surga. Engka apa adanna Nabitta? "La yadkhulul jannata." De' natama tauwe ko suruga. Kalau diartikan langsung. Tapi setelah digabung hadis ini, hadis itu, hadis ini, hadis itu, terjemahannya tidak seperti itu. Bagaimana terjemahannya? De'na langsung tauwe tama okko suruga, man kana fi qalbihi, narekko iyaro tauwe ko atinna engka misqalu khardalin, di satu hadis, di hadis yang lainnya, misqalu dzarratin, pada biccu'na awue. Khardal itu biji sawi. Biasa ki lihat biji sawi, Bapak Ibu. Ih, biccu'na. Seperti debu, seperti debu ini. Kalau zarrah, yawana pi. Guru-guru yang tempo doloe, belum ada spidol dulu, belum rame pakai spidol, pakai kapur tulis. Kapur tulis ilu kalau digetti makai. De' tu gaga pita kue awunna, tetapi engka awu yoro, kasih begini. Debu yang terbang ini Begitulah barangkali itu gambarannya zarrah, sehingga ada orang yang mengartikan atom, benda yang ada tapi tidak dilihat oleh mata. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko engka tauwe ku atinna pada rajanna iyaro biji sawika atau zarraka kesombongan, lebih makessika daripada iyaro, lebih makessika daripada iyaro, makessika daripada iyaro. Makkedai Nabitta, de tu nalangsung tama ku suruga. Betapa bahayanya, Bapak Ibu sekalian. Sehingga ada orang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yasengnge Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Makkedai Rabi'ah, "Kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faji'tu biwadu'ihi wa hajatihi." Kuntu abitu ma'an Nabi. Monroka sibawa Nabitta, mabbenni sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dia membantu Rasulullah. Apa yang dia bantukan? Ji'tu biwadu'ihi. Iya nasediakangi wai jenne'na Nabitta. Wa hajatihi, dan saya bantu keperluan-keperluannya Nabitta. Faqala Nabiyyu, makkedai naseng Nabitta, "Eh, anu," coba nu bahasata ro, Bapak Ibu. "Anu, aga muillau? Aga muillau ku iya?" Weh, kanja pa iye tauwe. Ditawari oleh Rasulullah, "Kamu minta apa?" Bayangkan kalau kita yang ditawari oleh Rasulullah. Kita saja ini mau ketemu, ndak ketemu-ketemu. Mau ketemu mimpi Rasulullah mungkin saja juga belum. Dia ditawari oleh Rasulullah, "Aga muillau, sal, aga muillau?" Makkedai Rabi'ah bin Ka'ab, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Iya parillaukku, ya Rasulullah, meloka sibawakko idi esso ri monrie okko suruga. Bahasanya ini, mau sekamar sama Rasulullah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awa ghaira dzalik?" Aja kamma engka sesae, engka liangnge, engka mopa parilaumu. Makkeda, "Huwa dzak," iya bawammi ro, siddimi. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa'inni ala nafsika bi katsratis sujud." Untuk paddupa iyatu parillaummu, Rabi'ah, untuk paddupa iyatu parillautta, naseng Nabitta, tatulunga, tapamegai sujudmu. Tapamegai sujudta. Kan kita dikenal sini, ini orang ahli sujud. Ahli sujud di masjid ini. Ini adalah jamaah tetapnya. Jadi pertahankan Bapak itu Ibu sujudta. Kenapa ini sujud? Kenapa diminta melo sibawa Nabitta ko suruga? Kenapa langsung suruh sujud? Napa? Saba iyaro sujud e puncak mappakatuna ale yolona Puangnge. Itulah puncak, de'na gaga yase'na. Makkedai hadis qudsi, waktu saya nyantri di DDI, engka hadis leyoki, oh, di tulisan-tulisan begini. Sehingga saya hafal itu, mudah-mudahan tidak salah. "Aqrabu ma yakunu baini wa baini abdi wa huwa sajidun." Makkedai Puang Allah Ta'ala, onrong kaminang sicawekengnga atakku adalah pada saat iyaro linrona tatteppai konru sujudna. Ini kepala adalah yang berharga di dalam tubuhta. Dan ini perut adalah tabe, tempat kotoran. Pada saat kita sujud, tempat kotoran berada di atas, yang berharga kita kasih di bawah. Iyane onrong mappakatuna ale, puncaknya. Karena ini adalah puncak mappakatuna ale, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala makkedai, "Iyanaro posisi sicawekeng ladde'na atakku." Kata Rasulullah kepada Rabi'ah, "Iya ko meloki tama ku suruga sibawaki monro, ya, kasih banyak sujudta, bantuka. Nanti saya perjuangkan." Nah, ini kalau ditafsirkan bahasa kita. Mau ka perjuangkan, tapi kasih banyak sujud. Tentu ini tania bawang untuk Rabi'ah, tetapi untuk kita semua. Jamaah tarwih rahimakumullah. Kelihatannya tegang ini ceramah ini. Iya. Jangan mi kita ketawa dulu. Kita mau serius ini Ramadan. Iya. Jadi ini, oke. Sini. Maka apa je watang le jagai iyaro? Ada tuan punya banyak karyawan. Tuli macai ku karyawannya. Apa itu penyebabnya? Ada rasa di sini lebih makessingka daripada iko. Iya ko manrei, de namelo sigaru karyawannya. Dia harus tempat khusus, piring khusus. Narekko engka karyawannya yarega anak-anak manre ko onronna, macai. Kenapa? Tania bangsamu. Nauzubillah. Hati-hati, Bapak Ibu. Meloki mita ini kondisinya para nabi rasul tentang kondisinya di bab tawadu ini. Mari kita lihat kisah narampewe Jalaluddin Rahmat dalam bukunya Road to Allah. Ketik di ini, bisa beli online bukunya. Road to Allah. Begini kisahnya. Iyaro Nabi Musa alaihi salam adalah nabi yang punya keistimewaan nasaba weddingngi sipabbicara Puang Allah Ta'ala langsung, de' gaga perantara. Tanpa Jibril, langsung dia bicara dengan Tuhan. Biasanya, kalau mau bicara itu menre i ku Bukit Turisina. Kasi di wettu pertemuan, sipabbicara Puang Allah Ta'ala, napodangngi Nabi Musa, "Eh Musa, narekko melo'ki siki mabbicara," ini kurang lebihnya, Bapak Ibu, kurang lebihnya ini. Sambil yang bahasakan ini, tabe, tidak sama persis dengan yang diriwayat di buku. Yako melo'ki matu sipabbicaraki paimeng, sapparengnga tau yang engkae ku pappeneddimmu makkada lebih makessing ko idi daripada iyaro. Musa, yako melo'ko matu mabbicara, sipabbicaraki paimeng menre ku Bukit Turisina, sappa siddi tau, iyako pappeneddimmu makkada lebih makessingka daripada iye. Turunlah Nabi Musa mencari. Dalam riwayat itu dia masuk di pasar, masuk di tempat keramaian, sappa tau. Sikira-kira ku pappeneddinna makkeda lebih makessingka daripada iye. Setiap ada orang dipegang tangannya, di hatinya Nabi Musa mengatakan, "Saya tidak lebih baik dari ini. Jakkamma de' wissengi lebih makessing iye daripada iya." Dilepas. Masuk ke pasar, dikasih begitu orang nangkatenning limanna, dilepas. Terus, akhirnya de' gaga tau naruntu. Ternyata seorang Nabi Musa, seorang rasul, masuk dalam kelompok lima ulul azmi. Sipabbicara Puang Allah Ta'ala dengan segala mukjizat yang dia berikan, diberikan oleh Allah padanya. Ternyata di perasaannya, ku atinna, de' siseng gaga makkeda lebih makessingka daripada iye. Akhirnya apa yang dicari, Bapak Ibu? Akhirnya dia memegang burung merak. Manu'-manu', laitikkeng manu'. De' siseng je gaga tau lebih makessing daripada maneng tau ero. Aja kamma alena iro tauwe lebih makessing daripada iya. Akhirnya burung laitikkeng. Iya nakapangnge. Sementara laitikkeng, laitangnga-tangnga bulunna. Lebih macantik bulunna iye daripada bulu-bulukku iye. Dilepas. Terbang itu burung. Aga pale lao tiwi matu ku Turisina, nasuruka tiwi Puang Allah Ta'ala iye. Akhirnya ada anjing lewat. Itu anjing di sini, di apa sana, di punggungnya sini, penuh luka. Lewat di depannya Nabi Musa. Makkeda, "Oh iya nang tikkeng iye." Ditangkap itu anjing, tapi di riwayat yang disebutkan buku itu, saya tidak menemukan lanjutannya, terpaksa juga dilepas. Ternyata seorang Nabi Musa tidak merasa lebih baik dari anjing sekalipun. Ah, ya Allah. Menre ni ku Bukit Turisina, karena sudah sampai waktu perjanjian dengan Allah. Menre ku Bukit Turisina. Siapa dibawa? Tangan kosong. Tidak ada dibawa. Ini menyalahi perjanjian. Makkutanani Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, tegani tau willau? Kenapa kamu naik sendiri di sini?" Aga naseng Nabi Musa, "Eh Puang, taddampengengnga Puang. De' siseng gaga uruntu tau makkeda lebih makessingka daripada iyaro tauwe." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Musa, kamu lulus tes. Saya suruh cari kamu itu orang yang lebih rendah dari kamu, hanya saya ingin tes kamu. Bennengnge engka tau mutiwi, Bennengnge engka tau mutiwi makkada lebih makessikka daripada iye, maka namamu saya akan hapus dari daftar para nabi dan rasul. Bagaimana kalau kita disuruh cari, Bapak Ibu? Narekko idi suruh cari, dapat? Samanna oto trek penno. Ya. Ini persoalan hati ada di dalam. Mari kita renung-renungkan ini semua hadis dan riwayat ini. Mudah-mudahan kita bisa kontrol ini di dalam. Makkedai Nabitta di sini itu takwa. Termasuk apakah kita merasa lebih baik dari orang atau tidak? Ini harus menjadi perhatian kita, nasaba maruttung iyaro appalangnge narekko iyaro engka ku atitta. Bisa saja setan itu tidak menyuruh kita, tidak mencegah kita untuk pergi massempajang. Tidak, malah mungkin dia yang kasih bangun ki kalau malam, "Eh, lokka ko massempajang." Dalam mimpi dia datang. Tetapi disuntikkan ke dalam hatita makkeda, "Iyako tanru tedong samanna idi rajing, kero sesa de narajing, samanna iko kaminang makessing." Iyako tapattongengi makkeda, "Memang ini batin, ini batin, bukan ini, ini." Terjerumuslah kita dalam ketakabburan dan maruttungi appalangnge. Nauzubillah, nauzubillah. Bapak Ibu sekalian, mohon maaf, inilah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan subuh dia minta untuk melanjutkan ini. Mudah-mudahan kita bisa ketemu nanti subuh. Lebih kurangnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi ceramah agama yang disampaikan kepada kita. Semoga apa yang